Nuumminngaanneersoq, aamma Oluf Josefsen, Maniitsuminngaanneersoq. Kjell Løvqvist, Danmarkimi assammik arsartartut kattuffianni dommerinik nakkutilliisoq, ukioq manna pissartanngorniunnermi dommerinik aqutsisuuvoq, siullermeerluni taanna nunatsinniippoq. Ippassaq unammineq kingulleq pissanganavissoq ingerlateriarlugu aamma massakkut pissanganartumik malinnaavigisaqaqqippugut. Nuannerpoq isiginnaarlugit taamaattut. Tassa ippassaq unammineq pissanganartoq assigiinnarfiusoq Team Sermersuup aamma Nuup angutitaasa unamminerat 25-25-mik inorneqartoq. Taanna unammineq sioqqullugu assammik arsartartut kattuffianni unammersuarnermi nakkutilliisuninngaanniit nalunaarutigineqareernikuugami naligiinnassappata Team Sermersooq bronzennanniunnermut angutissasoq, kisianni sunaaffa angusat allattorneranni kukkusoqarsimasoq. Tassa assammik arsartartut kattuffiata utoqqatsissut allakkatigoortoq ingerlatereersimavaa. Unalu kukkuneq allaat kanngusuusaarnartutut nalilerlugu utoqqatsernertik klubbinut nalunaarutigivaat. Nivi Olsen isertitseriaraluarpoq, målimiittorlu eqquinnarlugu. Tassa minutsit tallimat marloriarlugit unammineq sivitsorneqarpoq, unammineq naammassilluinnalersoq Aviana Kaajammat Team Nuumminngaanneersoq isertitsimmat. Takussavarput uani unamminerup sivitsorneqarnerani kikkut pissanganaveersaarnerusinnaanersut. Soorlu Pilunnguaq Olsen alluarpallaarunaraluartoq. Aqilisinnaanera takussavarput. Aamma minutsini marlunni anisitsinissaq pisariaqanngitsutut isikkoqaraluarpoq. Appakaammat ipararpaa. Arfimmik sikkarneq soorluuna pissusissamisooraluarluni kisianni 2 minutsinik anisitsineq sakkortuallaalaannguatsiartoq. Pilunnguaq Olsen isertitsivoq. Straffinik iserteriakkani unammineq tamarmi isertippai. Tassa muminnermi SAK-rmiut oqaloqatigiikkaluarput, tassa ukioq manna assammik arsarnermi minutsit 30 kingulliit aallartipput. Sunaaffa minutsit 40-uniartut mumereernermi unamminerup ingerlanissaa. Arlaannik uani misileeriassanerpat. Pilunnguaq Olsen aportaammat Team Nuuk arsaq tiguaat. Nukaaka Petersen Lyberth timimigut nukittorluarnermik takutitsivoq. Tigummineqaraluarluni arsaq isertippaa. Aajuna aqquisinnera takussavarput. Marluk qaangersinnarlugit isertippaa. Tassa pikkorippoq. Hansine Berthelsen, isertippaa. Erik Jørgensen. Unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaalilluni SAK målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Ajassineq taama sakkortutiginngikkaluarpoq. Aatsaannguaq pisituulli apeqqusernerpoq uani minutsini marlunni anisitsineq. Inuttaa pivallaarnagu arsaq kisimi attoramiuk sakkortuallaarnanilu. Soorluuna anisitaanera pissusissamisoorpasinngitsoq. Unammisut naligeeqqilerput. Dommerit immaqaat aamma pissangaqataasut. Soorlumi taamaappasippoq. Soorlu talini kivingaalissagaa. Tunuaterusaarnerat sivitsorpoq. Minutsi ataasiinnanngorpoq mumeqqinnissamut. Sandra Rydberg isertitsivoq. Unamminermi siullermeerlutik amerlanerussuteqarnertik atortuarpaat Team Nuuk. Mumeqqinnissamut sekundit 35-innanngorput, SAK arsartuut tamarmiuleqqipput. Dommeri talini kivippaa. Måli tunniungaatsiartuut. SAK arsartuut suli tamarmiulinngillat, suli sekundit 40 ikinnerusussaapput. Nunu Maja Lukassen isertitsinnak Team Nuuk målimik marlunnik siuarpoq. Minutsit 26 naammassipput. Unamminermi piffissaliunneqarpoq. Minutsit 30 marloriarlugit naammassiliivinneranni SAK siuaqqagaluarsinnarluni. Unamminerup sivitsornerani minutsit 5 kingulliit aallartilersut. Maanna kinguaqqapput. Tassa ingerlatiinnaasaq unamminerup sivitsorneqarnerani mumereernermi minutsit 5 kingulliit aallartinneqassapput. Team Nuuk unammineq naammassingaalersoq tamarmik tulallutik 6-0-imik assersuilernerminni SAK akornusersorluarnerulerpaat marluk siuartillugit assersuileraluarnerminni qaangertillattaagamik målerpassuunngikkaluarput isaatinneqartut minutsit 30 marloriarlugit unamminermi piffissaliunneqartumi. Aamma malunnartumik Saassussinermi aalaneruleramik arsarnerlu sukkatsillugu taamaattumik periarfissanik pissarsisaqattaarlutik. Pissanganarpoq SAK uani unamminerup sivitsorneqarnerani immikkoortup aappaani qanoq arlaatigut iliuuseqarniarnersut. Minutsit tallimat kingulliit aallartipput. Neriooqqissagunilli minutsini tallimani unammineq sivitsorneqartussaavoq. Alloqarpallaarpoq Pilunnguaq Olsen. Ulapippallaarnersaarsinnaagunik målinik marlunnik siuaqqanertik Team Nuuk illersorsinnaavaat. Arsaq isigineqalaarpoq. Minutsit ataasiinnaq ingerlareerpoq. Inissilluaqalugu Kaare Nielsen isertitsivoq. Tusungajussunik ajoqusersorneqarami isertippaa. Målinik kingassutaasoq taamaalilluni ataasiinnanngortuppoq. Minutsit sisamaajunnaarput. Unamminerup sivitsorneqarnerani minutsit tallimat kingulliit naammassinissaannut. Pilunnguaq Piilu, uani unamminermi isertitami aappaat pingaaruteqaqisorli isertippaa. Soorluuna dommerip talini kivingajaleraa. SAK immikkoortut siullermi iluatsitatik backikkut periarfissarsiortarnerit misileqqissinnaasuunik massakkut qeqqaniikkamini Vivi Olsen aammalu Sandra Rudberg taakku angisuukasiupput, mikinerulaat qeqqaniipput, naa, backimiipput, taakku periarfissarsiorfigineqarsinnaasuugunik. Sandra Rudberg isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Dommerinik nakkutitsisoq. Unammineq unitsikkallarpaa SAK-milu sungiusaasuusoq Aputsiaq Olsen Jonathansen mianersoqqussummik nittaavigineqarnissaa piumasaralugu. Minutsit marluinnanngulerput. Minutsini marlunni misitaasariaqassaaq. Qamasiaq tikillugu tigummigamiuk. Nukaaka Petrussen Lyberth. Aana. Tuiatigut tigunneqqisinnaagaluarpaa. Målimiippoq iseramili arlalinnguanik pingaarutilinnik annaassivoq. Pilunnguaq Olsen. Målmand kisererullugu isertippaa. Pilunnguaq Olsenip uani unamminermi isertitaasa qulingiluassaat. Soorluuna unammilluarneqaatut toqqaanissami innersuulluarneqarsinnaasoq Pilunnguaq Olsen. Unammineq tamakkerlugu. peqataammat takutitsilluarlunilu. Lene Maria Lukassen. Arfinilissaa isertitsivoq. Minutsi ataasiinnaavoq unamminerup naammassinissaanut, målit pingasut angussallugit soorlunga ajornarsisoq. Aamma taama sakkortutigisumik kajorunanngikkaluarpaa. Aana arriisinnaavoq taanna sioqqutilaarlugu. Taanna pisoqarpoq. Pilunnguaq Olsen. Strafferluni isertitserialerpoq. Attoraluarpaa arsaq isertorli. SAK-miut tamarmik siuartussaassapput uani. Amerlanerussuteqarput arsaq tiguniapallattariaqarpaat, pissaarutillerput. Talia tigummineqarmat. Frikast. Sekundit quliinnanngorput. Team Nuuk ukioq manna bronzennattoq oqaatigisinnaalerparput. Attoqarpallaarpoq. Unammineq naammassivoq 32-30. SAK-miunit allanngornartorujussuuvoq. Unamminerup ilarujussua siuaqqaannaavipput. SAK ullornanaarpaa unammineq naammassiartornerani siuaqqiorluarlutik. Kisianni aamma nersualaartariaqarput tunniutiinnavillutik Team Nuukkut takutitsinerat. Ukioq assammik arsarfiusoq naggaserlualaavissorpaat uku inuusuttuaqqat. Arlallit qanittumi inuusuttuaqqat Aasianni pissartanngorniunneranni pissartanngoqataapput. Maannalu inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennallutik. Arsarluarnerpaamik aamma toqqaasoqassaaq. Bronzennanniunnermi unamminermi pissanganaqisumi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tararara. Team Nuumminngaanniit nummer 7, Aliana Kajannat. Aliana Kajannat. Bronzennanniunnermi pingaartumik unammineq sivitsorneqartussanngormat pingaarutitaqisumik unammineq naammassilluinnalersoq isertitsisuusoq. Uanilu unamminermi katillugit arfineq-pingasunik isertitsisoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Team Nuuk pilluaqquutigalugu bronzennanneranni maanna Sundminngaanniit malinnaanerput kivisikkallarparput, angutit bronzennanniutilerpata malinnaanerput nangeqqikkumaarparput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.